Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó gurubor baf báiyain, gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, mui gom asóm. Te hás gorí eçé hóbor ki hoitám báiyain? Te eçé de din bodin beca beci halot hóraf dahá zar. Ibá lorai to dhoóñr ói zargói. Zeto to Iraniyó marer, baade Israiliyó marer, ar duniyar halot to beci betel ói zaibói. Te endilla halotor mazé lorai endilla solodde óite gile duniyar torfóttun hás gorí Rohingyar kemor mazé zibá niki modot gorér, ibá homi zaibói, ibá tiyai zaibói, Rohingya ókkolor halot ki óibo de, iíno sintat así. Te yiánolla hás gorí añára Rohingya koumottún nizor toiyari nize gorón nan yián de first priority hísabe diya foitto, kintu ítara duniyar uzu sai táikke, kintu duniya ehón urus sulom mare, ehón tin lombor lorai soli zaibo fán lager duniyar. Ehón ebbe ehón zibá niki Iranor military ókkol asé, ítara te 55 missile maijje, ziín direct endilla Israilor mazé zaiyóre foijjé goi. Israilor mazé zaiyóre foijjé de héçe ancto zon moijjé, aró endilla 45 zon foijjonto añzi giyé en hoó de dahá zar. Te añzi giyé mani héçe building or tole fori giyé diri. Te híno to hono ziyán no táibo, híno mori zaibo. Baade endilla aró beca beci zohóm óiye en hoór, zohóm ówa mare 45 zon foijjonto óiye en hoó de dahá zar. Te ei ziín niki Israil asé, ítara maronor zoriya 220 zon moijjé, baade 70 zon maiyafuain morotfuain en hoór. Te ei dui dinor gona, tin dinor lorai, iín din bodin aró zeto ettú eggúa maille ettú tinnúa marer, endilla endilla oçá uttún Yomoniyo marer. Te hé hísabe iín beca beci betela. Ar héndilla Iranor mare ziín Israile tabbe ókkol banaiyé de, te héndilla kessúre dóriyóre héndilla fáñcir sáza diyé diya asé Iranor torfóttun hás goríyóre. Te iín hono asanir sáte ói no zaibo, iín beca beci hóraf ói zargói. E mamela iín hás goríyóre Donald Trump e lagai diyé, te ítare muúntu diyóre Israilore lorai ba endilla kuittá diyé baade asté goríyóre ódode tuáñra mamela hál goró, héen hoiyóre añárar hotá to no maner Irane. Yiánolla buliyóre ziín niki Russia asé, ítarar hotá manibo fán lage hoiyóre endilla gorí sar uwa. Kintu Trumpor ham óilde hín tin gorí sodori ba kirakóm super power mar tágon iín ham. Te yiánolla Israile eén asan bulta aijjé foóila ende boror goríyóre mariyóre iín ende héene di dinor bútore uti mazot uti aiyóre gorí dibo héen aijjíl. Ehón ziín niki Israil asé, Israilor zettót mare bom ókkol forer, pablik ókkol dar duñre, rikká uikká, ham hozó, beggílin iskul, beggílin bon ói giyé goi. Endilla lora sora nai, ettór bilding ókkol dóri dóri meçi mare forer de hísabe. Te ehón Israilor pablike yó hókumotor sual gorí aiyér, iín ar hodin solibo, héen hoiyóre sual gorí aiyér de dahá zar. Ar foóila kiyólla hoilé Iranore hámla gore de híanore pablik beggíne saport goijjé, kintu ehón zettót mare Iraniyó wafes mara cúru goijjé, te ítara bana dar giya gorer, endilla gorer. Endilla halotor mare tara beca beci sinta yó gorer ar dá cúru dórer ar barbar morer. Ehá larair mamela, laraire ziíne niki Israilor torfóttun Folostinore hámla goríbolla saport goijjíl, ítara ehón buzér de halot hondilla óibo de yián. Ehá Folostini ókkolor duk dorod yá buzíbo, kiyólla nize samna gorér de yiánolla buliyóre. Ar ziín niki Israil asé, hítara refugee ókkol ziín niki bañcár mare fori táikke, hítarare maille zendilla héndilla buli thaijjé. Irane, Iran bagóre laijjé fán ói giyé goi ehón. Ar súriyo no fare, giya goríyo no fare, ítara uggúa maille Irane doccúa mare. Te ítarar defense system iíne ham no gorér. Kiyólla hoilé, ítara ekku fúañti din, misailor buñda asé, ekkuare buñda cóo mare de hísabe hottú honnúa zaibo, honnúa hoikká zaibo, iín eçe ziín niki precise missile mani ki target goríyóre, e zaga gánor mare fora foribo de yián hoiyóre computer ottú táiyore, endilla location trace goríyóre, endilla goríyóre mare de. Te hísabe iín asté goríyóre mamela ói zaibo goi, zendilla Folostini ókkolore maijjé, bañcár mare urussul, hána maiyótte giyé de ítarare urussul marer, endilla mare iín tara asan buli thaijjé. Te iín to ehón honó ham noór. Ziín niki Iron Dome asé, iíne yó ítarare sóli no farer. Ar ziín niki Iran asé, Iranor foreign minister e aijja boyan diyé, hás goríyóre press conference uggúa goijjé. Te híba mare zibá ehón Israelor torfóttun hámla goijjé, ibáre larair elan goijjé dé, yiánottún Irane honíkkoré eri nodibó ze Israelor sáñti di hítareyó mariyum, héen hoiyóre hoóra. Toi hé hísafe zibá kraim asé ibá, héndilla honíkka rukíbar nái. Há, osódi duniyar kanunoré, UN state member ókkol zedún asé duniyar kanunoré mano, UN oré biccác goró, ar UN or kanunoré tuáñra zodi sóiyi dile goijjó dé óite gile, bos bana tuáñrar faidalla noóiyoré, duniya thíyalla bóliyoré héndilla duniyar kanun zibá niki banaiyó, ibá mutabek zodi goródde óite gile, Israele ziín niki hámla goijjé, iínor mare Israeli kriminal ókkol zedún asé, iínoré sáza do, ar toi bade tibilor mabala hál óibo, noóile duniyar nokcáttun Israel hodin hótom gorí félaiyum, añára aijjó duróttu táiyoré hámla gorídde, dháke zaiyóre aijjó mara cúru nogorí. Ar endilla zodi Israeli ódode uçí uçí aiyóre añáre héçe maredde óite gile, añára yar age 200 maille, yar 2000 mariyum, mesail ókkol Israeloré nasto nabud gorí félaiyum. Eén hoiyóre yó hoódde daházar, aró hítara hoódde tuáñra ziín niki Amerikaye tibilor uore mabala hál gorór bóli hoiyóre héndilla cúru goijjé, baade híkka guá bail diyóre añáráre, añáráre atikká engorí hámla goijjé dé, añára yiánoré honóttor mare andaz nogorí, kiyólla hoilé tará héddur boóñr óibo dé, héddur héndilla zulúm kur óibo dé, iín añára ót gorí nofarí. Tará sail goríyoré añáráre tibilot búa gara fán goríyoré héndilla tará ar dhákottún maredde, iínor mare Amerika furafur sáñti asé, yiánoré Amerikattún furafur zimmadari luwa foribó. Ar kriminal Netanyahu zibá asé, itaré sáza hámaka duniyar kanunor mutabek diya foribó, kiyólla hoilé duniyar kanunor zibá charter UN or asé, ibáre híte báinge ekkada decór uore zaiyóre hámla gorí nofaré dé, zibá niki kanun asé, íba mutabek ekkada decór uore bekanuni zaiyóre hámla goredde óite gile, yiánot hámaka duniya thíyattún sibi dóriyóre ítare sáza diya foré, ar insánor demak no táke dé ítare demak aníyoré diya foré. Ar ziín niki Israele espai ókkol, yáni tabbe ókkol añárar decót mari diyé, iínoré tuwai tuwaiyóre hár mikkáttun sáf goríyum, ar taráre sóbok cíkaiyum, Iranoré laille hondilla óde híyan. Ehá, ziín niki héndilla gorib dec ókkol asé, itará nizam mari táikke, hás goríyoré Pakistane Iranor uzu táikke, baade ziín niki Cingai óuzu asé, itará Iranoré Israele hámla goijjé dé híinor mare kondem goijjé, kintu Indiaye nizor nam niyalai félaiyé, aññí héndilla kondem gorí nofaijjúm. Yáni héndilla zibá niki Modi asé, íte Netanyahu loiyóre beca beci gom, ar híte furafuri ítararé saport goré. Kintu Cinaye hoódde yián duniyar kanunoré báinge dé, añára openli Iranoré modot gorí zaiyum. Ar héndilla ziín tará niki duniyar kanunoré báñgir, iínor mare hámaka zimmadari luwa foribó. Ehá ziín Irane filing ókkol félar, baade Israelor ziín niki airport asé, airportor mare onora video mare dekór, airportor filing ókkol zora zora óiyoré héndilla félai diyé. Baade Amerikar zibá niki embassy Iranor mare asé, zibá Switzerlandor zimmadar, te híbareyó warning diyé, Amerikattú hámaka zimmadar luwa foribó. Ar Israelor mare zibá niki Amerikar ambassador asé, ibá bana goto raitta dá 13 bar luwaiyé, héen hoór. Hás goríyoré ítarar goto hailla ziín niki hámla óiye, raitta zibá misail maijjé íbar zoriya endilla Amerikar embassy dháki foijjé, embassy dháki foriyóre endilla dhákor kessú héndilla báñgi suriyóre giyégoi, ar híyanor bilding zedún niki asé híno furi giyégoi. Toi híyanolla buliyóre duní mikká tarár embassy tembassy yó bon gorí félaiyé. Ar ziín niki ground operation asé, iínor mare héndilla tará Mossador espai ókkol diyé ze iínoré groundor bútottun hámla gorí buli Israele hoór. Ar motto Israelor foreign minister ehón hoódde, Añára ziín niki háifar mara maijjé, public or residential building ókkolor mara maijjé de hísafe, Teheranor mara asé de public iín yó sobok uggúa cíkibo, ar añára public ókkolor uore hás goríyore Teheranot asé de ítarare hámla gorí zaiyum. Eén hoiyóre yó endilla Israilor foreign minister or torfóttun hoór. Abar mamala iínore hál gora foredde óite gile ítara bos bana nuclear or baza diyóre endilla hámla goríbolla Yurópor de niki asé ítarar bol báñgiya Iran de boinne de hísafe, te ítara bóddila goríyore gorér. Há, Turki yó full support no goillé yó galvanization or, yáni ki gale hotá hoór, ar bar mazóttu tíaiyóre añára mamala hál goríbolla toiyar así, negotiation goríbolla, eén hoiyóre Recep Tayyip Erdoganor torfóttun hoiyé de yíanore yó dahá giyé. Ar ziín niki héndilla Israili public ókkol asé, age nizore nize beci héndilla goddari goittó, añárattun Iron Dome asé, baade David Sling asé, eén hoiyóre añárare ze maribó marok, hawai addattun ósi felaibó. E háin David Sling baade ziín niki Arrow 3, Arrow 2, Arrow 1 ziín asé, iíne ziín intercept goríbolla buliyóre kucíc goré, no farer. Iranor missile híin detect gorí no fare. Kiyólla iín hypersonic baade ballistic missile de hísafe, te híin loiyóre no farer. Ehá, Iron Dome yó ham no gorér. Ham gorí faillé yó cótor mara fañs fare, aró beggín fore. Yíanolla buliyóre, yíantu Israilor ziín marer hítara moredde yíanor mare. Ziín zulum háiye de Folostin ókkol asé, ítara beci kúci gorér, ar beca beci Allar cúkuriya yó gorér de yíanore dahá zar. Kiyólla hoilé, ziín Israili asé bos bana aijja dinot odda endilla 76 zon maijjé, baade 332 zon foijjonto zohóm óiye, ziínore endilla dabai ocúd goittí muckil ói zargói, dabai ocúd nai de yíanolla buliyóre. Te video Toi hotá lamba ói zargói, onora toi duromma bidai sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Abdul Hai.